See, mida ma praegu teen, ehk siis panen siia kuuse istikuid maha. See ei ole minu jaoks midagi uut, olen seda varemgi teinud ja ma ütleksin, et praegu selline nostalgiaklaks. Ja teismelisena seda tehes, ütlen ausalt, ei olnud mul nii uhket abivahendit nagu siin see, vaid tegin seda labidaga ja tavalise ämbriga. Aga järgnevas loos räägimegi metsa uuendamisest, istikute maha panemisest, millal seda teha tuleks, miks seda tegema peaks ja ühtlis saame teada, et selle kaasnevad ka väga mõistlikud toetused. Metsa istutamist on vaja sellepärast, et jätkuks meil tulevas metsasid. Istutamisega me saame tegelikult kujundada sellist metsa, nagu me võib-olla majanduslikult mõistlikumaks peame ja vastavalt sellele siis me saame valida puuliigi, mida me seal kasvatama hakkame ja edasi tuleb muidugi seda ka hooldada ja seda siis see mets uus kujuneb. Mis eeltööd tuleks teha enne, kui saaks üldse hakata istikud maa panema? Alustada võiks sellest tegelikult, et kõigepealt tuleks metsaomanikul endale selgeks teha, et mis puuliikide seal tahab ikkagi. Et ta peaks valima selle puuliigi vastavalt siis kasvukoha tüübile ja pinnasele. Edasi peaks mõtlema, et kas teha külvi või teha istutust. Et levinum on üldiselt ikkagi istutus. Istikutega on see eelis, et istikud on juba suuremad. Istikutena reeglina pannakse 2-4-aastased taimi, et potitaimed on meil tavaliselt 2-aastased, avajursed taimed 3-4-aastased, need on natukene suuremad. Nende, ütleme siis, konkurentsivõime ümber kasvava rohu ja teiste taimedega on tegelikult palju parem, et nad hakkavad paremini kasvama. Külvist peab hakkama maast madalast ja seda külvi saab pigem teha vähem viljakates kohtades, kus seda konkurentsi nii tihedat ei ole. No kui on nüüd külv ära tehtud või istikud mulda pandud, mis on see järeltöö, mis ühel metsaomanikul tuleb teha? Kuidas ta peaks nüüd vaatama, et ikka kõik ilusti kasvama läheks? Üldiselt metsaomanik võiks ikkagi oma metsas ringiga käia vaadata juba näiteks kevadel istutatud kultuur juba kas või suvel üle, et kas on tarvis teha sügisel hooldust. Et esimesel paaril aastal kindlasti hoolduse tegemine on väga oluline. See tagab ikkagi siis sellise kasvama mineku parema. Ja kui ikkagi jätta hooldamata, siis on see võibolla, et see istutamise investeering ikkagi sisuliselt maha visatud raha. Metsaomanik ei pea ennast ju päris üks ikkagi tundma oma metsa uuendamisel, ta saab ju kuskil ka pöörduda sealt ka abi. Jaa, selle jaoks on olemas metsaühistud. Metsaühistutest on võimalus saada abi toetuste taotlemisel. Metsaühistute juures töötavad metsameistrid ja konsulendid, kes siis on oma ala eksperdid ja suudavad viia nii-öelda metsaomaniku ja toetuse omavahel ilusti kokku, et aitavad selle ära vormistada. Aga mille jaoks seda toetust taotleda saab ja mis summadest võib-olla räägime? Toetuse mõte on ilmselt selles, et kuna metsa uuendamine on ikkagi kulukas protsess, et mingisugunegi tugi riigi poolt ikkagi mingil määral tuleb, et soodustada seda metsa uuendamist, et ei jääta ainult looduslikule. See looduslikule jätmine võibki tagada lõpuks meile sellise lepikute ülekaalusi, mida võib-olla vaja ei ole. Summadest rääkides siis metsataimede ja siis istutamise toetus on olemas. Hetkeseisuga on see kuni 400 eurot hektar metsaomaniku kohta. Siis on olemas sama maapinna ettevalmistamise jaoks toetus. Selle summa on kuni 96 eurot hektar. Samamoodi on ka hoolduste jaoks võimalus toetust taotleda. Ja siis see summa on samamoodi 96 eurot hektar. Kuni. Mis tingimused peavad olema täidetud, et seda toetust saada ja kas seda ka siis pärast kontrollitakse, et ikkagi see on sihipäraselt seda toetust kasutatud? Jah, et toetust kontrollib erametsa keskus, kes vaatab, et tingimused oleksid täidetud. Üldiselt peavad kõik tingimused olema kooskõlas seadustega. Kõigepealt tuleb töö ära teha ja siis on alles võimalus toetust küsida. Niimoodi see käib. Mida tuleb istutamisel jälgida? Kas me oleme liiga lähestiku või kuidas sammu vahe? Sellepärast istutamisel hea ongi, kui on see maapind ette valmistatud. Siin on tegelikult näha, et need vaod lähevad siit. See loob sellise lisaväärtuse, et me saame hakata mööda neid vagusid minema, mida hiljem on ka lihtsam üles leida hooldamisel. Üldiselt on see vahe, ütleme siis jälje vahe mineraliseerimise käigus, kõigub 2,5 meetrit sellise vahega. Nüüd võtan siit vakast taime. Vaatan, et siin tegelikult need külgjuured väga head ei ole, need tuleks nagu ära nokkida. Taim siis torusse. Nüüd teen natuke sellise liigutse, et see muld siit küljest ära tuleks.
nüüd on taim siis maa sees, augu sees ja nüüd on oluline see auk mulda täis panna ja ära tihendada, et taim peaks kinni. Selleks ma lükkan siit natuke jalaga seda mulda ja kõige olulisem on, et taim kinni, siis mina panen siia üksel laksu, tihendan ta nagu ära, et ta niimoodi sikutades jääkski siia kinni ilusti. Tuleb jälgida ka seda, et taim oleks otse, et ta ei oleks viltu. Väike samm minusuguse saatejuhi jaoks, aga väga suur samm pisikese kuuse istiku jaoks, mis siin kasvama hakkab. Läks sisse. Nüüd oli siis, et see muld siit lahti tuleks. Ops. Metsaühistute ühine taimehange, mida see tähendab? See tähendab, et metsaühistud on üheskoos otsustanud oma liikmetele metsaomanikele taime hankida, et saada metsaomanikule taimed kevadeks kätte ja soodsa hinnaga. Mida suurem kogus, seda soodsamatu võimalik taime hankida. Ka meie poolt on nagu ka logistika ja transport, et kui metsaomanik tahab taimi, siis ta peab Lõuna-Eestisse näiteks taivlasse järgi sõitma, et meie poolt on logistikaga iga metsaühistu kokkulepitu nii-öelda kogumiskohta. Et meie toome taimed nii Lõuna-Eestist Tallinnasse, Läänemaale, Ida-Virumaale, et me katame üle Eesti iga maakonna ära. Aga ajaline periood on, millal see teiega ühendus tuleb võtta ja kuidas teiega ühendus saab võtta? Ühendus peab võtma ikkagi oma metsaühistuga, piirkondliku metsaühistuga, kes siis edastab meile oma tellimused. Hea oleks juba oma tellimused esitada sügisel, et kevadeks oleks kindlasti taimed olemas. Ja kindlasti teine istutusperiood meil on ka sügiseti, üritame seda perioodi ka aktiivselt hakata ikkagi istutama, sest kevadine periood viimastel aastatel on suhteliselt lühikeseks jäänud ja see istutus aeg, kus taim saab niiskesse pinnasesse panna, on lühike.